cawˬ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ chi hk'a paw ngaˬ huiˉ maˇ taˍ nawˬ hpawˇ taˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ nawˬ hpawˇ taˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ le taˍ nawˬ hpawˇ 47 bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ Peˍtruˆ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi hk'a paw ngaˬ huiˉ maˇ nawˬ taˍ nawˬ le taˍ nawˬ hk'a awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ taˍ leh 12 naˍ riˍ bon lawˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ chi hk'a paw ngaˬ huiˉ maˇ taˆ la chehˇ ve le. Saˍ laꞈ chi hk'a paw Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ piˇ, nawˬ mawˬ daꞈ k'oˆ piˇ. Hk'aw daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ k'o, nawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˍ nawˬ hk'aˇ lo le, TLCC ceuˇ caˬ le, teˇ moˍ ceh mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˍ nawˬ hk'aˇ chaw maˇ k'oˆ le, ngaˬ taˍ nawˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e TLCC kaꞈ cawˬ, Thai Lim kaꞈ cawˬ le hk'e k'o, nawˬ kaꞈ teˇ geh mawˬ daꞈ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'e k'o, awˬ kaꞈ nawˬ chehˇ ve paˍ pawehˇ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, สิริบุญสิริธรรม teˇ g'uiˬ kaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi hk'e hpehˇ yawˇ leh oˇ ve kaꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ veuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ve le aˉ poꞈ. Hk'e k'o hk'e nawˬ kaꞈ lo laˬ leh awˬ hk'e ca nyi la sheˍ le, ca leuˆ yuˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ lo gaˬ la awˬ k'o hk'e shuˍ hpfuhˇ feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ la taˆ la ve pa taw leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ le neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o, veuꞈ tuˬ ve le dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o, dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te tawˆ a ve hk'e k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ ca veuꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi htawˇ k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca yuˬ la mehˍ le hpehˇ yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh aˉ poꞈ chi ngaˬ veuꞈ a ve le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi hk'a paw ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ le teˇ ceh te a ve naˉ poꞈ hpfuhˇ e ve teˇ yanˇ naˉ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o, veuꞈ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ le hpa nyi e le te leh le, k'awꞈ piˍ awˬ k'oˆ laˬ nawꞈ ve teˇ yanˇ yoˬ le. K'awꞈ piˍ chiˇ e kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Taˍ nawˬ hk'aˇ mawˬ daꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi le saˍ laꞈ chi hk'a paw yaꞈ nyi chaw 18 nyi, hk'awꞈ ha pa juˬ ha pa 2023 hk'aw le taˍ nawˬ ceˇ caˬ oˬ hk'aˆ hk'aw lo le 47 bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ le. YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook fan page Hi Lahu yaˇ hpawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi le tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ le nawˬ taˍ nawˬ e ceˇ caˬ awˬ hpawˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. TLCC ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ caˬ oˬ le, saˍ laꞈ lonˉ Peˍtruˆ geh awˬ 47 bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve mehˍ le. Chi lehˬ yaꞈ k'aw le ngaˬ huiˉ maˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw le, nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shaˉ naꞈ chaw teˇ naꞈ taˆ la ve htaꞈ pa taw mvuhˇ haw hpuiˇ e gawˬ e mehˍ le mvuhˇ cha kaꞈ maˇ leh heˆ. Saˍ laꞈ chi hk'a paw ngaˬ huiˉ maˇ cehˬ ve le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o nawˬ teˇ geh mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Meuˇ faˉ mehˍ le, meuˇ faˉ, meuˇ faˉ bawˬ naˍ maˇ te loꞈ la ve le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ la k'o, nawˬ hpawˇ chehˇ k'awꞈ ca guˇ la hpehꞈ a. Yaꞈ nyi nawˬ kaꞈ teˇ shaˍ g'uˇ hk'e chehˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ moˍ k'awˇ naˍ riˍ hpaˇ hk'e k'o gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ hk'e chehˇ ve, meuˇ faˉ hpawˇ chehˇ ve ca guˇ la ca mawˬ daꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Nawˬ kaꞈ lo taˍ nawˬ hk'aˆ k'oˆ ve le. Bawˬ naˉ ma awˬ hk'aw lo loꞈ e ve le, hteˇ chaw k'o ponˬ htuꞈ k'oˆ la ve cawˬ le. Ponˬ htuꞈ, บ้านโป่งถึก k'oˆ ve le. Awˬ hk'aw lo na k'o, mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e chi dawˇ kaꞈ maˇ loꞈ e sheˍ law, meh teˇ naw ce teˇ law. Teˇ hk'e